premier grand chef de ma tribu s'appelait Aigle Noir. D'un seul coup de poing, il abattait un bison en lui brisant les reins. Aigle Noir. Guerre après guerre, les blancs se sont installés et ont changé jusqu'au nom des hommes. C'est ainsi que dans notre village, nous avons eu George Washington, Aigle Noir. Franklin Delano Roosevelt, Aigle Noir. John Fitzgerald Kennedy, Aigle Noir. Moi, je m'appelle Aigle Noir et mon fils s'appellera Aigle Noir. Notre village s'appelait Yucatapa, l'île verte. Ils en ont fait New York. Mais moi, j'habite à Yucatapa, en plein milieu de la New York. Et quelquefois, je rêve. Je rêve que je vole au-dessus de la ville pourrie et je revois Yucatapa, l'île verte. Mais de mon île verte montent des fumées. Alors, je redescends toussé avec les autres et je marche. Je marche. Je marche dans Broadway. Broadway qui serpente comme un sentier de la guerre. Où sous chaque pavé, il y a une hache de guerre qui attend. Et quelquefois, je sens dans mes mains se tendre un arc et je vise lentement le haut d'un building. Monsieur Rockefeller, ma flèche. Et Monsieur Rockefeller tombe du haut de son empire. La flèche dans son œil, l'œil crevé de Monsieur Rockefeller qui tombe et tombe. Ils sont chez moi, mes frères. Are you kidding me?